Croeso cynnes iawn am y tro cyntaf bore yma'r bore ola'r sioe I gylch y gwartheg ac mae'n ogystaliaeth pwysig iawn tu ôl I fi ar hyn o bryd ac mae'r sioe yn gofalu bod mae ddigon I wneud i'r bobl ifanc I tywys nhw i'r dyfodol. A bore yma y tywyswyr ifanc, rhai dan 19 oed y deud y gwir, y beirniad ar y gystyliaeth sydd yn ifanc I hun y deud y gwir, a digon o brofiadau yn y maes ydy Martin Sifil o Dremeirchion ger Llanelwy. Efo fi fyma, dwi'n alw yn Mr Milisiap oherwydd I fod wedi cael sioe dda efo'r gwartheg glas Prydeinig. Ac wyt ti wedi bod yn y dosbarth yma yn amser twyd? Tri flynyddoedd yn ôl. Do fe? Ie. Ond mae'n siŵr yn beth nerfus iawn I fobl ifanc I mas. Mae'n stressful iawn. Stressful iawn fi'n meddwl. A ti'n teimlo heddi nawr yn iachach, ti wedi dod nawr. Ydw. Mae hwn cymaint yn hawsach na'r crib I Gribon ydy. Wel nawr, dyna ni cael golwg nawr te ar y gystyliaeth yma. Mae nhw. Martin Sifil fyna. Be sy'n bwysig fan hyn I ni cael gweithio bobl adref reswm ydy'r ffaith sut mae'r twswr neu'r bachgen neu'r ferch yn neud I waith o ddangos yr anifel ydy. Mae bob un yn rhyw lliw wahanol. Mae'n just yn... Ond dyw'r anifel ddim mor bwysig. Na, yr handler yw e. Ti'n I drafod e. Yr handler yw e, ond... Mae Martin fyna nawr yn ei weld yn siarad ar cystadleudd. Mae rhaid I chi wybod hanes yr anifel hefyd yn rhaid. Oedran e'n bwysig. Bych chi wedi fwydo fe. Faint o amser mae wedi bod I preparo'r anifel. Mae'n wahanol o bob pwynt. Ac mae dy gatred I lawr yn ton yr efail, yn hymoedd y de, a wedyn mae'n braf o beth dy fod ti wedi bod wrthi ac yn awr ac yn dangos y llwyddiannus. Fi wedi bod yn rhy hen am hwn nawr. Ond wyt ti yn siŵr o fod yn meddwl bod y cyfnod o'i ti'n neud hyn yn beth mawr ebyn heddiw? Oedd yn rhoi siawns I fi. Dangos o allan fyna bob maint yn y byd a weli mae Martin yn mynd mae yn wahanol pan nhw'n sbio dydy o anifel I anifel maen nhw'n arfer mynd o nawr maen nhw'n mynd o dwyswr I dwyswr neu dywysraig ac mae gwaith paratoi yr ein cael nhw'n sefyll yn iawn. Mae bob un yn wahanol. A ti'n gweld y beirniad yna, Martin. A mae y fachgen da, mae y fachgen llwyddiannus iawn I hunan. Mae rhai cael dipyn o chwarae teg efo'r bobl ifanc. Mae dipyn o beth iddyn. Mae'n rhy math yn union ar rhywun ifanc mynd I lwyfan steddfod a canu. Mae'n meddwl anghofidd i'r geiriau neu anghofidd o fewn neu anghofidd i'r mas. Mae'n union rhy fath fan hyn ydy. Bachgen ifanc. Rhyw ddwrnod fydd yn glamp o foi yn dangos gwartheg yn y sioe fe mae'n siŵr gyda. Am faint o ti, sgwrs, dangos anifel, mae rhai o'r bobl mae'n dangos anifeiliaid pobl eraill, siŵr? Odyn. Mae eisiau cyfle wedyn I fod I tymer o gati. Mae'n yr handler, ond... Ac wrth gwrs mae merched a bechgyn yn dangos, maen nhw cystad a'i gilydd erbyn heddiw dyn nhw. Ond mae'n bwysig ymlacio y nede, achos os chi'n... Gwylltio ag... Mae'n rhoi stres ar y nifal hefyd. Sgwrs ni. Mae'r un fath a ceffil neidio, tybod? Mae'r ceffil neidio yn deall o goesau y boi sy'n marchogaeth yn dydi sy'n mae pethau'n gweithio. A mae fan hyn yr un math wyt ti wrth ben yr anifel a mae fe'n gwybod yn iawn. Os wyt ti'n tynnu ar yr hath o mae hwn yn dechrau colli. A mae'n bwysig. Wel, dewn ni'n ôl yn y funud nawr, maen nhw'n mynd yn ôl dda nawr. Fi gynnon ni ganlyniad bach o lle wedyn yn y dosbarth.